أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان. Мархий бутт. Марха ша шен чохь боссина болу бутт, شهر رمضان, Рамадан бутт бу. الذي أنزل فيه القرآن, шена Къуръан чохь доссийна бутт бу иза. هدى للناس, нах нисбеш доссийна дара и Къуръан. هدى للناس, Алла нахана руководство йолуш, нийса руководство йолуш. وبينات من الهدى والفرقان. ТӀаккха وبينات аьлча, ша нийса некъ бара и Къуръан, бара и бохург ду, бош бу иза, وبينات, тӀаккха нийса знамениш ю цу чохь, шен чохь нийса знамениш йолуш, من الهدى, بينات, ша знамениш, аяташ бохург ду шуна. То есть, хӀокху Къуръан чохь долу аяташ, من الهدى, то есть нийсонан чуьра аяташ ду уьш, والفرقان, харцо, бакъо къастадеш долу, царна чуьра аяташ ду уьш. أي زمن الصيام, марха кхобу хан, الذي فرض الله عليكم صيامه, АллахӀа шуна фард бина болу, и кхаба аьлла шуна фард бина болу хан, هو شهر رمضان المبارك، هو شهر رمضان المبارك, иза беркате хила болу мархий бутт бу. الذي ابتدأ به نزول القرآن الكريم, шена чохь Къуръан досса доладелла хан ю иза боху. Досса дола, цхьана бутт чохь доьссина дац, вайн ма хаъара, 26 шар чохь доьссина ду, бутт чохь доладелла ду. أنزله الله, АллахӀа доссийна иза, هداية للناس, адамаш нисдархьама. الذي ابتدأ به نزول القرآن الكريم, хӀокхахь ша кхин муха ду, Къуръан мархий баттахь полный охьадоссийна лахара стигала. А цигара дӀа а йогӀу цхьацца догӀу аяташ доккхуьйш, иштта доссийна, то есть иштта маьӀна ду шуна хӀокхахь. Къуръан шен чохь доссийна бохург ду, Лавхьул-Махьфуз тӀера цигара лахара сама шуй, السماء الدنيا, лахара стигала юй, цига охьадоссийна полный. Юха цигара иштта цхьацца юьхьчу аят дан доссийна бохург ду, цигара кхидӀа охьадоссийна. أنزله الله هداية للناس, нах нисбархьама АллахӀа доссийна ду и Къуръан, وهو كتاب فريد, иза فريد бохург ша цхьаъ ду иза, ша цхьа жайна ду иза, иштаниг кхин да доцуш бохург ду فريد. معجز في بيانه, чӀогӀа ду иза кхиниг охьатаӀош, цуьнга ца кхочуш ду иза, في بيانه, шен балагӀатехь. БалагӀат ду красноречие. واضح في أحكامه, шен ахькамашкахь ясный ду иза, билгал ду иза. فرق الله به بين الهدى والضلال, АллахӀа цуьнца деккъа-кх нийса некъ беккъа цо харцонах, тиларх нийса некъ хьакъастийна цо. Фуркъан бохург ду. والحق والباطل, нийсо, харцо, цаьршинна юкъахь къастам бина цо. وقد نبه تعالى, АллахӀа вай тидам байтина, بهذه الآية, хӀокху аятца, على الحكمة, хьикматан тӀе тидам байтина вайн боху. Мудрость. ХӀун хьикмат ду иза? من تخصيص زمان رمضان بالصوم. То есть хьикматан тӀе тидам байтина вайна, Рамадан бутт иза марханца дӀахьакъастабарна хьикмат. ХӀун ду байтина вайна боху. ХӀун ду иза? وهي, то есть и хьикмат, تذكير المؤمنين, муъмин нахана, бусулбачу нахана дагадаийтар ду, بالنعمة الجليلة عليهم, АллахӀа царна чӀогӀа дина долу ниӀмат дагадаийтар ду иза, بنزول القرآن الكريم, Къуръан, лераме долу Къуръан доссадарца. ليخرجهم به من الظلمات إلى النور, уьш арабахархьама иза Къуръанца боданашкара нуре. وكأن الآية تقول, хӀокху аято бохуш санна ду-кх: إنما فرض, فرضت аьлла хӀокху деза шуна. «إنما فرضت عليكم صيام رمضان», ас шуна фард дина мархи бутт кхабар. فرضت дуй шу язйина? فرضت, ну, деш ду шуна. Ас шуна мархи бутт фард бина тӀебиллина, именно Рамадан бутт шуна тӀебиллина ша марха кхаба аьлла, «لتعرفوا», шуна хаархьама, «قدر نعمة القرآن», Къуръанан ниӀмат шуна хаархьама. То есть именно Къуръан доссийначу баттахь Аллахо вайна тӀебиллина мархи бутт, то есть Рамадан баттахь именно вайна Къуръан дозалла хаийтархьама. «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». ХӀоккхахь переводчик разный ло, «شهد» боху ша видеть боху ду, хӀоккхахь ша иза хене валар тӀекхачар аьлла маьӀна ду шуна «شهد», то есть присутствовать, то есть муха ду. «فمن شهد منكم الشهر», «شهر» боху хӀоккхахь, «شهر» ша бутт боху ду, луна буй, иштта вайна хууш болу бутт бу, вайна хууш болу важа бутт буй, месяц бу шуна хӀокху маьӀна. «فمن شهد منكم الشهر», шух цхьаъ иза батте валахь боху, то есть Рамадан батте шух цхьаъ валахь, «فليصمه», цо и мархи бутт дӀакхобийла боху. «فليصمه». «أي من حضره الشهر», и бутт шена тӀекхаьчнарг мила валахь, «ولم يكن مريضا أو مسافرا», иза цомгуш воцуш я мусафир воцуш, «فليصم شهر رمضان», цо кхобийла и мархи, Рамадан бутт. «وليس معنى شهد», маьӀна дац хьуна, «شهد» бохучун маьӀна дац шуна, «أنه رأى الهلال», цунна бутт ган беза, бутт гина боху дац. То есть хилал бутт буй, луна. «وشاهده بنفسه», шена и гар дац хӀокху дуьйцург боху. «وشاهده», то есть цунна гара шена и бутт гар. «فإن الصوم يجب برؤية شاهد عدل». Баккъала мархи бутт важиб хила тӀебогӀуш бу «برؤية شاهد عدل». То есть шахид гинарг ву, «عدل», справедливый, то есть гӀортор бусалба стаг вуй, цхьа шена ала ма доцуш волу дика бусалба стаг ву, нагахь санна суна бутт гина олий, вайн мархи бутт тӀебогӀуш бу, аса хьама-хьама аьлча хуьлуш дац иза. То есть хьуна цхьаьна гинера аьлла тӀебогӀуш бу боху дац, и дац хӀокхахь лаьаш дерг, и гамма, но цхьана конкретный стагана ган безаш бу и боху, и дац хӀокху дуьйцург боху. «وإنما المعنى», баккъал хӀокхун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, «أنه كان حيا», то есть и дийна волуш, «وأدركه وحضره شهر رمضان», то есть дийна ву иза, тӀекхаьчна цунна Рамадан бутт, то есть тӀекхаьчна цунна Рамадан бутт боху ду боху, «فمن شهد منكم الشهر». «ومن كان مريضا أو على سفر», нагахь санна цхьаъ цомгуш валахь я сафарехь валахь, «فعدة من أيام أخر», иза количество кхечу дийношкахь кхобур ду цо боху, ша дитина долу, ша ца кхаьбна долу денош. «أي ومن كان مريضا», цомгуш цхьаъ валахь, «مرضا يشق عليه الصوم», цунна марха кхаба хало еш, цомгуш валахьа, то есть и цамгар цуьнгахь ялахьа, «أو مسافرا», я мусафир валахь, «سفرا شرعيا طويلا», еххе, шарӀо ма-бохху сафарехь и волуш, «فأفطر», цо марха ца кхаьбнехь или марха дохийнехь, «بسبب المرض أو السفر», и шайн цамгар бахьана долуш, я шайн сафар бахьана долуш, «فعليه صيام أيام أخرى بقدر ما أفطر», цунна кхечу дийношкахь марха кхаба деза цо, цунна тӀехь ду, «بقدر ما أفطر», ша ца кхаьбна долчуьнга хьаьжжина, то есть иза размере хьаьжжина. «بقدر ما أفطر». «وكرره», то есть хӀара повторить дина Аллахо, хӀинца вай аьлларг, то есть хьалаводар кху вайца, сел, то есть дӀаян улка, «ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Шозза дийши кху иза. Аллахо повторить дина иза, «لزيادة التأكيد، لزيادة التأكيد بمشروعية الرخصة». То есть и чӀагӀда кхин сов чӀагӀдархьама, кхин сов чӀагӀдархьама, хӀун ду и чӀагӀдеш дерг? «بمشروعية الرخصة». То есть рухсат бохург ду, аьтто бар, атта дина-кх, то есть мусафирна, цомгуш стагана и аьтто бара шарӀехь хилар гойтуш, то есть и чӀагӀдеш. ТӀе кхин тӀе чӀагӀдеш. Машруъия, то есть шарӀехь хилар, дамегаш хилар. «ولا يشترط في السفر أن يكون على الدواب أو الأقدام». Шарт дац хьуна, шарт дац бохург ду, условие яц шуна сафарехь, «أن يكون على الدواب», таг хилара, цхьа хьайбан тӀехь, то есть животныш тӀехь ваха везаш ву бохург дац, и шарт дац, أو الأقدام, я хьайн когахь гӀаш ваха веза бохург дац. بل يحق له الإفطار, цунна мегар ду хьуна, يحق, мегар ду, марха ца кхаба, ولو كان مسافرا بالسيارة أو الطائرة, и валахь а сафаре вахана машен тӀехь я кеман тӀехь бара, бен яц бара. إذا كانت المسافة, нагахь санна елахь а и расстояние, أكثر من 84 كيلومترا, 84 километр сов елахь. Ну, хӀара не обязательно. ГӀоле дерг ду хӀара. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. АллахӀана шуна атта дерг лаьа шуна, АллахӀана хало ян ца лаьа шуна боху. أي يريد الله بهذا الحكم التيسير عليكم لا التعسير. АллахӀана лаьа шуна хӀокху хьукманца шуна атта дан, шуна хало ян ца лаьа цунна боху. فلذلك أباح لكم الفطر, цундела АллахӀа шуна магийна الفطر, то есть марха ца кхабар магийна шуна, في المرض أو السفر, цомгуш волчу хенахь, сафарехь. ХӀокхахь, أي يريد بهذا الحكم бохуш дерг дац. Цхьа вообще догӀуш ца хета суна хӀокхахь, ну, мегар ду. То есть соьга хаьттича, يريد الله التيسير عليكم لا التعسير. Иштта хилча нийса ду. Ну, хьадуьту вай. ولتكملوا العدة. То есть АллахӀана шуна аьтто бан лаьа, хало ян ца лаьа. ولتكملوا العدة. Аша иза, и Ӏиддат, то есть и хан ю, и хан аьлча, аша Ӏиддат количество ю шуна, аша ца кхаьбна марханаш дуза лаьа цунна. ولتكبروا الله على ما هداكم. АллахӀ аша вазван лаьа АллахӀана, على ما هداكم, шу цо нисдар бахьана долуш. За то, что он вас повёл правильным путём. ولعلكم تشكرون, шу шукур деш хир дацара те, шукур деш хила лаьа цунна боху. أي ولتكملوا عدة أيام شهر رمضان. То есть мархи баттахь аша ца кхаьбна долу количество денош аша хьалдуза лаьа цунна. بقضاء ما أفطرتم. То есть аша хьал муха луш ду иза, доькъуш кхабарца аша ца кхаьбнарг. ولتحمدوا ربكم, шайн АллахӀа хьаст, ولتحمدوا ربكم على ما أرشدكم إليه, АллахӀа шу Карино. ولتحمدوا ربكم, аша АллахӀа хьеставархьама, على ما أرشدكم إليه, шу цо нисдар бахьана долуш, шу цо нисдина хӀума бахьана долуш, хӀун хӀума ду иза, من فرائض, шу цо тӀе нисдина хӀума бахьана долуш, хӀун ду иза, من فرائض دينكم, шу динехь долу фарзаш ду уьш. ولتشكروه على نعمه وإحسانه, аша цунна шукар дархьама, على نعمه وإحسانه, цо шуна делла долу ниӀматаш бахьана долуш, цо шуна дика дар бахьана долуш. Кариний? ДӀадели. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Нагахь санна хьоьга сох лаьцна хьал сан лайша хаттахь, فإني قريب, со уллехь ву-кх, боху АллахӀа. Нагахь санна со мичахь ву те, генахь ву те, генахь ву те, доӀа деш, мохь бехка беза те, гӀо дан деза те аьлча, хьаьнга кхайкха деза те бохучехь, АллахӀа хаттахь, فإني قريب, со уллехь ву-кх ала боху. أجيب دعوة الداع إذا دعان, ас жоп ло-кх, أجيب دعوة الداع. ХӀокхахь دعوة الداع аьлла ду-кх. Ша аслангахь эр дац вай Къуръан чу, АллахӀна дика а нийса хӀун хила деза. Уьш ша вай Ӏамийна правилаш сийний دعوة الداعي дахдеш. فارهبون аьлла соцуш моменташ яцара вай, فارهبوني дара цигахь хила дезаш дерг. ХӀокхахь داعي аьлла, иштта хуьлуш вайна хууш долу правилаш цуьнан, иштта мегаш ду шуна хӀокхахь санна: «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Цо жоп ло доӀанна шега доьхуш волчунна. «إذا دعان», «إذا دعاني» бохург ду шуна. «إذا دعاني», цо соьга дехча. «جاء جماعة من الأعراب إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام». Элчанна тӀе цхьа жамаӀат еънера-кх акха-Ӏарбойшах. «فقالوا: يا رسول الله», хӀай Делан элча, цара элира, хӀай Делан элча: «أقريب ربنا فنناجيه؟» Тхан Дела уллехь ву те, «فنناجيه», цуьнга меллаша хила къамел дийр дара-кх оха, то есть цуьнга меллаша доьхур дара-кх оха, «أي ندعوه سرا», то есть меллаша цуьнга доьхур дара-кх оха. «أم بعيد فنناديه», я генахь ву те, цуьнга мохь тухур бара-кх оха. «أي نرفع أصواتنا بالدعاء», то есть тхан аьзнаш ойбар дара-кх оха цуьнца, цуьнга мохь тухурца. «فنزلت الآية», хӀара аят доссира тӀаккха. Цара иштта хаьттина хилла, АллахӀа иштта аят доссийна-кх: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». والمعنى, маьӀна хӀун ду? «إني مع عبادي، إنني مع عبادي», со сайн лайшца ву, «أسمع دعاءهم», церан доӀанаш хезаш ву, «وأعلم حالهم», церан хьал довзуш ву, «وأقضي حوائجهم», церан хьашт кхочушдийр долуш ву, «وأجيب دعوة من دعاني», сайга доьхуш волчун доӀана аса жоп лур ду. «فليستجيبوا لي», суна жоп лойша боху АллахӀа, «وليؤمنوا بي», соьх тешийша, лойша аьлча, нийса элира ас, «فليستجيبوا لي», то есть цара суна жоп лойла боху АллахӀа, то есть илла кхочуш берш балахь, мила валахь, цара суна жоп лойла, «وليؤمنوا بي», соьх уьш тоьшийла, «لعلهم يرشدون», нисбала там бу уьш тӀаккха боху, «لعلهم يرشدون». أي فليطيعوا أمري, то есть «فليستجيبوا لي», суна жоп ло бохург ду, «فليطيعوا أمري», суна муьтӀахь хуьлийла уьш, сан омрана муьтӀахь хуьлийла уьш, «وليصدقوا بأني القادر», и цара тоьша а тоьшийла, цара признать дойла со «القادر على كل شيء», со вуй а массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш. «ليهتدوا إلى طريق الفلاح», уьш бахархьама, уьш нисбалархьама, нийсонан, то есть толаман некъа тӀе уьш нисбалархьама, уьш тӀедойла цара боху. «أحل لكم», шуна хьанал ду шуна, «ليلة الصيام», марха кхобу буьйсанна, то есть марха дац буьйсанна, то есть мархи баттахь буьйсанна шуна хьанал ду шуна, «الرفث إلى نسائكم». Рафас бохург юкъаметтиг ю, зудчунна дагна хуьлуш ерг, جماع, половой акт, рафас, иштта маьӀна ду шуна. Словарь тӀехь ца карор там бу шуна. «إلى نسائكم», шайн зударшна тӀе. То есть иштта аьлла, шуна тӀе бохург ду, цаьрца шайн جماع, جماع олу шуна цунах, кхетий, шайна дагалатте جماع аьлла дош, то есть половой акт. То есть шуна جماع ян ма гина шайн зударшца мархи баттахь буьйсанна боху. «الرفث كناية عن الجماع». То есть намёк, كناية, намёк бохург ду, намёк о جماع, то есть половой акт, намёк ю и боху. То есть, другими словами, аьлла хӀума ду и боху. Уьш ша рафас бохург боьха хӀума шийцар, цхьа оьзда долуш лелар, и маьӀна ду цуьнан, хӀокхахь хӀара боьха хӀума ма дац хӀокху, иштта маьӀна ду шуна. أي أبيح لكم أيها الصائمون, шуна магийна шуна, хӀай марха кхобуш болу нах, جماع نسائكم, шайн зударшца جماع яр магийна шуна, في ليالي رمضان, Рамадан батта буьйсанашкахь, мархи батта буьйсанашкахь. هن لباس لكم, уьш шу духар ду боху и зударий. وأنتم لباس لهن, шу церан духар ду. ХӀара хӀун боху, иштта хӀун боху, кхетар ду вай. أي هن سكن لكم وستر. Уьш шу дӀакъовлуш долу хӀума ду, шу, ستر то же самое, шу дӀакъовлуш долу хӀума ду, سكن ша жильё бохург ду, то есть адам дӀакъовлуш хӀума ду-кх и. وأنتم سكن لهن وستر, шу ду иштта уьш зударий дӀакъовлуш долу хӀума. شبه تعالى المرأة باللباس. АллахӀа тарйина зуда хӀокху аятехь باللباس, тӀедугӀуш долу духарх тарйина боху зуда. الذي يزين الإنسان, духар ду иза адам хаза деш долу, ويستر قبحه, цуьнан боьхалла скрывать деш, боьхалла бохург ду, Ӏаврат скрывать деш долу. فلولا اللباس, и духар дацахьара, لبدت سوءة الرجل, адамийн стеган Ӏаврат гучудер дара боху. فالمرأة كاللباس للرجل. ТӀаккха ю хьуна зуда духар долуш санна стагана. تزينه, хазаво цо иза, وتكمله, кхочушво цо иза, то есть конкретно стаг во цо цунах, وتجمله, хазаво, то же самое, хазаво бохург ду шуна. والرجل, стаг во, ستر لها وسكن, иштта иза зуда дӀахьулъеш ву стаг, يزينها, цо хазайо иза, ويجملها ويسترها, хазайо цо, дӀакъовлу цо боху. وهذا التعبير, хӀара таӀбир, хӀара выражение, то есть «هن لباس لكم وأنتم لباس لهن» бохуш выражение, من ألطف أنواع الاستعارة البيانية. Уггар ألطف, لطيف бохург хаза бохург ду шуна, интересный бохург ду иза, хаза бохург ду, من ألطف أنواع الاستعارة. Уггар хаза йолу истиӀара метафора ю, البيانية, красноречие йолуш йолу метафорашах, цуьнан разновидностях уггар хазачарах ю хӀара боху, хӀара таӀбир. То есть, хӀун бохург ду, «هن لباس لكم وأنتم لباس لهن» бохург ду, хьо зуда елахь, хьо дӀакъевлина ву вочу хӀуманах. То есть, зина да, кхидерг да, кхиболу гӀурт да, и цу хӀуманах ларвеш ву хьо, то есть, дика прикрытие ю и бохург ду. Шу ю церан иштта прикрытие боху. То есть, иштта шу прикрытие хилча, мархий баттахь, аша вообще цуьнца юкъаметтиг ян мегаш ца хилча, хало ма хуьлу тӀаккха либас дӀаеллехь. То есть, прикрытие дӀайолахь, тӀаккха хала хуьлу хьуна. Цундела АллахӀа магийна. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. АллахӀана хиъна шу дарий шайн-шайн ямартло еш. تختانون أنفسكم, шайн-шайн ямартло еш. То есть, и хӀун ду, иштта АллахӀа первый мархий бутт тӀебиллинчу хенахь, зударшца юкъаметтиг вообще магош ца хилла, полный мархий баттахь буьйсанна вообще мегаш ца хилла. ТӀаккха цхьаберш Ӏа ца лой, вариант еш хилла, то есть шайн-шайн ямартло и догӀу кхарна дуьйцуш дерг шу. Шен хаьа шу, аса ца магийначу неӀа аша деш дарий цхьаболчара. فتاب عليكم وعفا عنكم боху, шун шу тоба ша къобал дина, وعفا عنكم, шун ша гечдина боху. أي لقد علم ربكم, шу АллахӀана хиъна шуна, أنكم كنتم تخونون أنفسكم, шу дарий шайн-шайн зе деш, ямартло еш. Ямартло ю-кх массо а хӀума вай ваьш еш, АллахӀа ма де аьлла хӀума вай деш делахь. Муха еш яра аша ямартло? بمقارفة الجماع, джимаӀ ярца, то есть совершение бохург ду шуна مقارفة, في ليالي رمضان, мархий баттан буьйсанашкахь. ولا تصبرون عنهن, собаре ца хилар шу боху и зударшна тӀера, собаре ца хилар шу цаьрца. فرخص لكم, АллахӀа аьтто бина шуна, بجماعهن رحمة منه بكم. ХӀинца АллахӀа аьтто бина шуна, паргӀато елла шуна, цаьрца джимаӀ ярца, АллахӀан шайн къинхетам шуьца болу бахьана долуш. وسامحكم على جنايتكم. Аша йина йолу преступление яра, и ца магийначу хенахь дина аша иза, цунна а ша шуна гечдина боху. وكانت معاشرة النساء. Зударшца юкъаметтиг, معاشرة, то же самое, джимаӀ ю шуна. То есть зударшца юкъаметтиг في ليالي رمضان, мархий беттан буьйсанашкахь яра хьуна محرمة, хьарам яра عليهم طيلة الشهر, то есть целый месяц, طيلة الشهر, целый месяц бохург ду шуна, طيلة длительность бохург ду. ثم نسخ هذا الحكم. Цул тӀаьхьа хӀара хьукм аннулировать дира, дӀадаьккхира боху. روى البخاري, Бухарис дийцина хьадис ду. عن البراء, Бараэгара, قال, цо элира: لما نزل صوم رمضان, мархий бутт, Рамадан бутт тхуна тӀебоьссинчу хенахь, كانوا لا يقربون النساء رمضان كله. Тегарий бацара хьуна зударшна улле боьлхуш, رمضان كله, берриге и мархий бутт, берриге Рамадан бутт тӀегӀерташ бацара уьш царна боху. وكان رجال يخونون أنفسهم فنزلت الآية. Цхьаболу нах бара, цхьаболу тегарий бара, يخونون أنفسهم, шайна ямартло, то есть джимаӀ еш бара цхьаберш боху. فنزلت الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, царна гечдеш, керла хьукм юкъа доккхуш. فالآن باشروهن. ХӀинца е цаьрца джимаӀ боху. باشر то же самое, джимаӀ яр ду шуна. فالآن باشروهن, то есть буьйсанна хӀинца цхьа проблема яц шуна боху. وابتغوا ما كتب الله لكم. Кхара ду. Аша лаха а лаха Аллахо шуна яздинарг, лаха а лаха, то есть и хӀун ду, доьзалхо ву. То есть Аллахо хьуна юкъаметтиг ярца хьуна тен дина ду, доьзалхо гучуваккхина ду иза. То есть Аллахо хьуна даздинарг, вот и ду, Аллахо хьуна яздинарг доьзалхо ву, иза лаха боху, иза лаха боху. То есть и цуьнан вуьшта ма де, кхечу хӀума де, цуьнан де боху. Вуьшта мегаш дац боху дац шуна иза, гӀоле дерг и ду. فمنذ هذا الحين, и с этого момента боху ду шуна. فمنذ هذا الحين, с этого момента أبيح, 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 ас магадо шуна, لكم дуй цигахь. أبيح لكم معاشرتهن في ليالي رمضان. Мархи баттахь буьйсина цаьрца жимаӀ яр ша шуна хӀинца магош ду с этого момента боху. فعاشروهن, то есть жимаӀ е боху ду шуна, عاشر. Вай масийтта дош дан кхукхахь дайна вара и цуьнан. واطلبوا بنكاحهن, кхузахь نكاح иза ду шуна иза. نكاح важа мах бар иза ю, نكاح жимаӀ цунах гӀош ду шуна. واطلبوا, аша лаха а лаха, بنكاحهن, цаьрца и жимаӀ ярца, الذرية والولد, то есть тӀаьхье, доьзалхо. ولا يكن, ма хуьлийла, ولا يكن, ма хуьлийла, غرضكم, шу Ӏалашо, шу цель ма хуьлийла, نيل اللذة والشهوة, то есть получение наслаждения, и ма хуьлийла боху, деккъа, فقط, то есть فقط, иза бен доцуш ма хуьлийла боху, то есть просто и цунах ма де, цхьа бер хилийта хьош вариант е боху иза. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббас хӀун боху: ما كتب الله لكم, то есть и хӀун боху ду, يريد الذرية والنسل, то есть хӀокху лаьаш дерг тӀаьхье ю боху, نسل, ذرية цхьа маьӀна ду. نبه تعالى إلى أن الغرض, АллахӀа тидам байтина вайга, إلى أن الغرض, то есть Ӏалашо ю хьуна аьлла, من الزواج, зуда яларх, то есть брак, бракосочетание хиларх цуьнан цель хӀун ю, ليس نيل اللذة والمتعة, то есть яц хьуна аьлла, наслаждение, то есть мутӀа, лазза цхьа маьӀна ала мегар ду, то есть и яц и боху. То есть цуьнан Ӏалашо, цуьнан цель, кхин зуда яларх цель и яц, وإنما هو لبقاء النسل. Цель хӀун ю хьуна аьлча, لبقاء النسل, то есть цуьнан тӀаьхье кхин дӀа хилийтар ду. ولهذا الغرض السامي شرع الزواج, хӀокху лакхара хилар Ӏалашо бахьана долуш, хӀара великий цель бахьана долуш, кхин узаконить дина АллахӀа ваӀдалина ду الزواج, зуда ялар. Довла ма ца дойла, ца дойла. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Аша даа а даа, аша мала а мала, то есть буьйсина. حتى, мича кхаччалц. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض, шуна гучуяллалца кӀай тай, тай дуй ша, خيط, тай ду ша, кӀай тай гучудаллалца, من الخيط الأسود من الفجر, Ӏаьржа тайнах. То есть шиъ гучудаллалца, къасталца, من الفجر, Ӏуьйрина, то есть заря юй цу хенахь. ХӀокхахь, хӀокху цхьацца деш девллачул тӀаьхьа дуьйцур ду, иншааллахӀ. أي وكلوا واشربوا في ليالي الصوم إلى طلوع الفجر. Аша мала а мала, аша даа а даа, буьйсина, буьйсанашкахь, мархи беттан буьйсанашкахь, тӀаккха заря юй Ӏуьйре гучуяллалц, то есть малх хьалабаллалц бохург дац шуна, فجر малх хьалабалар яц, Ӏуьйра ламазан хан юй, и хан ю шуна. والتعبير, выражение, بالخيط الأبيض عن النهار. То есть خيط الأبيض, то есть кӀай тай бохуш дерг, и хӀун бохург ду, де бохург ду боху. وبالخيط الأسود عن الليل, Ӏаьржа тай бохург буьйса ю боху. استعارة بديعة. То есть хӀокху нийса елла, и таӀбира кӀай тай де ду аьлла йолу, и таӀбир Ӏаьржа тай ХӀетахь иза аьлла ас, استعارة بديعة, тӀаккха хӀара хаза метафора ю бахар, то есть, другими словами, аьлла долу хӀума хаза, чӀогӀа интересный метафора ю хӀара, وليست الآية على ظاهرها бах. ХӀара аят дац шуна على ظاهرها, шен тӀоххала вайн дӀадешча кхеташ долу хӀума дуй, тайнаш дуй, уьш дац шуна окху дуьйцуш дерг хӀума дуй иза. Муха дац? فقد روى البخاري عن عدي بن حاتم أنه قال، Бухарис дийцина хьадис ду Ӏадий бин Хьатимигара, цо аьлла аьлла: لما نزلت الآية, хӀара аят дуй вай дешнарг, и доьссинчу хенахь, عمدت إلى عقال أي حبل, со цхьана тӀевирзира, عمد боху, цхьана тӀевирзира, обратился, то есть цхьа хӀума хьаийцира ас аьлла маьӀна боху. عمدت إلى عقال أي حبل, то есть ас цхьа тӀийриг хьаийцира бах, عقال حبل цхьа маьӀна ду. أبيض, кӀай йолуш цхьа тӀийриг хьаийцира ша, وعقال أسود, Ӏаьржа тӀийриг хьаийцира ша бах. فجعلتهما تحت وسادتي. Аса и ши тай, и тӀийриг тай ала мегар ду, и ши сайн гӀайбан кӀел охьаделира бах, то есть буьйсанна хьожур ву-кх ша аьлла. وجعلت أنظر في الليل. ТӀаккха буьйсанна чу хьежа волавелира ша бах. То есть буьйсанна чу хьежа волавелира ша, цаьршинна хӀума шен гур ца йолу те бохуш. فغدوت على رسول الله عليه الصلاة والسلام, Ӏуьйранна элча волчу вахара со, عليه الصلاة والسلام, وذكرت له ذلك, цуьнга и хьахадира ас бах. فقال, цо элира: إن وسادك لعريض. إن وسادك لعريض. وساد ша гӀайб боху, عريض широкий боху ду. كناية عن سوء الفهم. То есть хьан гӀайб шуьйра бу боху маьӀна дац хӀокху, Ӏарбашна олуш хӀума ду иза. إن وسادك لعريض боху ду, كناية عن سوء الفهم. То есть хӀуманах раз кхетар, хӀуманах дика ца кхеташ цхьа, иштта цхьа хӀума даьллехь, и олу бах цара. Иштта олуш хӀума ду и бах, то есть лар нийса ца кхетта хьо, хьайга аьллачу хӀума боху ду, и аятах нийса ца кхетта хьо. إنما ذلك سواد الليل وبياض النهار. То есть الخيط الأبيض، الخيط الأسود, уьш хӀун ду хьуна аьлча, буьйсанна йолу Ӏаьржо ю иза, дийнахь йолу серло ю иза бах. И хӀун боху ду? ХӀокхахь хӀинца шуна хьакъастаца кӀай тай, Ӏаьржа тай боху ду. Тай боху ду ша серло гучуялар, жимма вообще малх хьалабалар. Вообще серло гучуялар, и догӀуш разбираться деш боху, астрономаш царна дика хаьа иза, вайна ца хаьа иза. То есть заря тӀекхаьчча хаалуш ду и момент. То есть де гучудолуш хилар, гучудалар и Ӏаьржо тӀаккха, кӀайял гучуяьлча уже как бы иштта дӀайоьдуш ма яй иза. Как бы тай дош санна цхьа вариант, дош санна вариант ду цигахь, цхьа онда гӀург бу иза. Ну, цига лаьаш дерг хӀун ду, дийнахь хила езаш йолу серло гучуяьлла, то есть иза ю гучуяьлла, уьш Ӏаьржа ю, то есть ши тай ду, как бы, кӀай, Ӏаьржа, и шиъ гучудаьлла, тӀаккха уже цул тӀаьхьа яа ма яа боху ду иза. Так, ثم أتموا الصيام إلى الليل. ТӀаккха шайн марха дӀакхаба полностью إلى الليل, буьйса тӀеяллалц, лайл боху ду, малх чу буззалц. أي أمسكوا عن الطعام والشراب والجماع إلى غروب الشمس. Шун юхакхета яаннаххий, маларххий, тӀаккха и жимаӀах юхакхета малх чу буззалц. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. И зударшца жимаӀ ма е, باشر, وأنتم عاكفون في المساجد, шу маьждиг чохь иӀтикаф деш долуш. То есть иӀтикаф дечу хенахь, буьйсанна, дийнахь, тӀаккха вообще мегаш дац иза. 10 дийнахь чохь нагахь санна иӀтикаф деш валахь, зудчуьнца юкъа меттиг хила йиш йолуш яц. أي ولا تقربوهن ليلا ولا نهارا. Дийнахь я буса царна улле ма гӀерталаш, إذا كنتم معتكفين في المساجد, нагахь санна шу иӀтикаф деш делахь маьждигаш чохь. لأنكم في عبادة لله, хӀунда аьлча шу АллахӀан Ӏибадатехь ду, тӀаккха сацуш долуш Ӏибадат ду, иза жимаӀ яр мегар дац. تلك حدود الله فلا تقربوها. АллахӀа охьадехкина дозанаш ду хӀара шу, царна улле ма гӀерталаш боху. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Ай иштта АллахӀа шайн аяташ разъяснять доккху, билгал доккху адамашна, لعلهم يتقون, уьш шайх кхоьруш, ларлуш хир бацара теша. أي هذه الأحكام المذكورة, ХӀара дийцина долу ахькамаш, حدود الله أي محارمه, АллахӀан дозанаш ду, أي محارمه, то есть цо хьарам дина хӀумаш ду, أوامره ونواهيه, цо де аьлла долу хӀумаш ду, цо ма де аьлла долу хӀумаш ду. فلا تتجاوزوها ولا تخالفوها, царна тӀехь а ма довла, царна дуьхьал хӀумаш ма леладе. كذلك يوضح الله لكم شرائع دينه, иштта АллахӀа шуна билгалдоху динехь долу законаш. لتتقوا غضب الله وعذابه, шу кхерархьама АллахӀан оьгӀазвахарх а, цуьнан Ӏазапах а. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ма даа шайна юкъахь, ма даа шайна юкъахь, шайн вовшийн даьхнаш ма даа, بالباطل, то есть пуьччанца, ягӀа берш, то есть наха вовшийн кхисса а кхуьйсуш, нехан хьакъаш ма даа бохург ду шуна иза. وتدلوا بها إلى الحكام. То есть ولا تدلوا بها إلى الحكام. ХӀокхахь أدلى бохург хӀума дӀадалар маьӀна ду шуна, отдавать бохург ду шуна. ولا تدلوا بها, то есть بالأموال, аша ма ло шайн даьхни дӀа, إلى الحكام, то есть хьалхабевлла болу нах буй, судья валахь, ле кхин цхьа правитель валахь, царна взятка ма ло бохург ду шуна, короче. Царна взятка ма ло, لتأكلوا فريقا من أموال الناس, нехан долу даьхнех цхьа дакъа даархьама. То есть цхьа эца а эций цхьа, например, судьяна ахча а делла, подкупить вина, кхиниг кхосса вариант ю, уьш ма лелае боху. بالإثم, то есть فريقا من أموال الناس بالإثم, то есть къа латарца деш ду аша иза, وأنتم تعلمون, шайна хаьа шуна, хаьа шуна и дан мегаш доций, ма де и боху. أي لا يأكل، أي لا يأكل أحدكم مال غيره, ма доийла шух цхьаммо шен вешин, то есть кхечун даьхни ма доийла. ولا يتوصل على أكل الحرام, то есть توصل цхьана хӀуманна тӀевахар ду, то есть и хьарам хӀума даан тӀе вакъа некъаш ма неха бохург ду иза, короче. برشوة الحكام, то есть хьалхабевлла болу хьаькамашна взятка а луш, رشوة взятка ю шуна. وهو يعلم أنه مبطل. Шена хаьаш долуш ша пуьчаш буттуш верг вуй, ша харцо еш верг вуй, шена хаьаш долуш ма де и боху. فإن ذلك يوجب الإثم والعقاب. Цо хьуна и къинах, يوجب аьлча, цо цунна ваджиб йийр ду, цо цунна хуьлуьйтур ду, الإثم والعقاب, то есть къа хуьлуьйтуш хӀума ду иза, цунна бекхам хуьлуьйтуш хӀума ду иза боху. وردت هذه الآية, хӀара аят деана, بعد آيات فريضة الصيام. Фард болу мархий бутт аяташ даьхкинчул тӀаьхьа деана хӀара аят боху. لتنبيه المؤمنين, муъмин нахе тидам байтархьама, على أن الغرض من فريضة الصيام, тидам байтархьама, Ӏалашо яц аьлла, мархий бутт кхабарх, мархий бутт фард бина тӀебилларх Ӏалашо яц аьлла, ليس الامتناع عن الشراب والطعام فقط аьлла тӀетоьхча дика дара хьуна. То есть цуьнан Ӏалашо яц яарх, маларх юхакхетар деккъа иза, цу тӀехь соцуш иза бен доцуш дац и бохург санна хӀума ду и боху. إنما, то есть цуьнан Ӏалашо кхин хӀун ю хьуна аьлча, إنما الكف من أكل الحرام, хьарам хӀуманах юхакхетар, хьарам хӀума даар юхакхетар а ду цу юхадогӀуш боху. فالصيام, марха, طريق, некъ бу хьуна, لتهذيب النفس, нафс ду, адама нисдеш хӀума ду иза боху. والكف عن العدوان. Адам, некъ бу иза, للكف عن العدوان аьлча хӀун ду? То есть некъ бу иза гӀота нахана тӀехвалар, кхечунна зулам дар, цунах сацош хӀума ду иза боху. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.